Tere õhtust, head vaatajad! On reede 3. detsember ja eetris Tallinna uudised. Vaatame kiirelt üle meie tänased teemad. Valitsus soovib juba lähiajal luua vaktsiinikindlustuse fondi. Arvuliselt võetuna need hüvitsid jäävad vahemikku siis 1000 kuni 100 000 eurot, aga tegelikult igas siis kategoorias on erinev vahemik, mille alusel on võimalik haigekassal hüvitist maksta. Kaubamaja ja Solarise vaheline kvartal muutub Tallinna uueks suureks keskuseks. Rahvusvahelise puuetega inimeste päeva puhul avati Põhja-Tallinnas temaatiline ligipääsetav fotonäitus. Isegi kui inimene näeb välja, nagu kõik oleks, nagu igal teisel, siis ei pruugi nii olla. Ja me peame oskama arvestada ka nende eri vajaduste. Valitsus valmistab ette vaktsiinikindlustuse fondi loomist. Vastav eelnõu peaks Riigikokku saadetama veel sel aastal. Esimesena on plaanis kindlustusega hõlmata koroonavaktsiinid, seda ka tagasiulatuvalt. Vaktsiinikindlustuse eesmärk on anda inimestele kindlustunne vaktsineerimise üle otsustamisel. Samuti aidata inimesi, kel vaktsineerimise järgselt on esinenud tõsine kõrvaltoime. Me hindame eeskätt Ravimiameti poolt siis seda tervisekahju. Ehk et me liigitame selle alusel viite kategooriasse võimalikud hüvitise saajad ja vastavalt siis sellele kahju ulatusele sõltub ka selle hüvitise suurus. Tõenäosus surra COVID-19 haiguse tagajärjel või vaktsineerimise tagajärjel erineb omavahel 2000 korda. Ehk COVID-19 vaktsineerimine on märkisäärselt ohutum. Täiendava patsiendi ohutuse meetmega on plaanis hüvitada olukorrad, kus vaktsineerimise tagajärjel on inimesel tekkinud vähemalt 4 kuud kestev raske tervisekahjustus. Hüvitisel saab olema 5 aastat. Iga ühel fikseeritud hüvitise summa, mis jääb vahemikku 1000 kuni 100 000 eurot. Ma arvan, et need inimesed, kes täna on kartnud vaktsineerimist eelkõige just kõrvaltoimete või tüsistuste pärast, saavad kindlustunde juurde. Kui me üldse räägime sellises patsiendi kindlustuse seadusest, siis ma olen väga rõõmus, et see tõesti on edasi liikunud idee. Vaktsiinikindlustuse fond on osa patsiendi kindlustuse seadusest, mis hüvitab juhtumid, kus on tekkinud arstipoolne raviviga. Ajani, kui vaktsiinikindlustus veel jõustunud pole, tuleb COVID-vaktsiiniga seotud tugevate terviserikete puhul ühendust võtta vaktsiinitootjatega. Kui nüüd on inimesel ikkagi veendumus, see tekkinud terviserike on vaktsiinist, siis nende COVID-vaktsiinide võimaliku kahju hindamiseks ja hüvitamiseks tuleb siis pöörduda selle vastava vaktsiini müügila hoidja poole. Aga selleks, et müügila hoidja saaks hinnata seda taotlust, peab olema kindlasti see arsti juures dokumenteeritud. Vajalike kontaktide saamisel aitab Ravimiamet. Loa hoidja poole võib hindamiseks pöörduda ka siis, kui arsti hinnangul tegu vaktsiinikahjustusega pole. Kava kohaselt peaks vaktsiinikindlustus jõustuma järgmise aasta maikuus. Ülejäänud vaktsiinid lisanduvad kindlustuse alla 2023. aastal. Vaktsineerimispunktides käivad rohkem kui pooltel juhtudel tõhustusdoosi saajad ehk inimesed, kes lasevad endale teha juba 3. kaitsesüsti. Seda soovitatakse kõigile täiskasvanutele, aga eriti eakatele. Tallinnas jätkab tööd nõustamis- ja vaktsineerimispunktide võrgustik. Suurem osa praegustest klientidest käib juba tõhustusdoosi järel. Enamus inimesed peavad tõhustusdoosi tegema, sest et kõikidel on kas kevada poole tehtud, siis kui süstid välja tulid, aga tulevad ka paljud esimest või teist doosi tegema. Vähemalt kuni aasta lõpuni saab näiteks Lasnamäel iga päev vaktsineerida Linnamäe Maxima XXX-ees, Lindakivi kultuurikeskuses, Ülemiste keskuses ja Confido kiirkliinikus Lasnamäe sentrumis. Kes selle tõhustusdoosi võiksid kindlasti teha, siis need on eakad inimesed vanuserühmas siis 65+. Aga nagu ma ütlesin, et siis seda saavad teha kõik täiskasvanud, et siis vanuserühm 18-50-59 võiksid samuti selle tõhustusdoosi siis endale teha. Uuringud on näidanud, et aja jooksul nii vaktsineerimise kui läbipudemise teel saadud immuunsus nõrgeneb. Eakatel rohkem ja kiiremini kui alla 65-aastastel. Vaktsiinid kaitsevad ka uue tüve ehk omikroni vastu, ehkki nende tõhusus ei pruugi olla niisugune nagu teiste tüvede puhul. Nende juhtude juures on näha, et pigem ikkagi põetakse kergelt või isegi asümptoomselt, et sellist rasket haiguse kulgu ei ole pigem raporteeritud. Sellel on võrreldes siis eelnevate tüvedega väga palju mutatsioone. Ühtlasi on ka öeldud, et see on kõige mutatsioonide rohkem tüvi üldse kogu pandeemia jooksul, mis on avastatud, aga mida need mutatsioonid meie jaoks täpsemalt tähendavad, on hetkel väga keeruline öelda.
AstraZeneca ja Janssen'i korral võib tõhustusdoosi võtta 5 kuu möödumisel teisest süstist ja Moderna ning Pfizeri puhul 6 kuu möödumisel. Ka kolmas süst on inimesele tasuta. Õige aja kättejõudmisest annab haigekassa märku SMS-iga. Igaühel tasub aga ise üle vaadata digilugu.ee-st, kas aeg tõhustusdoosi saada on käes. Kaubamaja ja Solarise keskuse vaheline Rävala kvartal ootab uuenemist. Plaanide järgi peaks sinna tulema atraktiivne kaubandus, äri ja meelelahutuskvartal. Estonia ja Rävala puiesteed hakkab ühendama ka kvartali sisene tänav. 1982. aastal ehitatud Rävala puieste ärihoone, mis on tuntud ka projekteerijate majana, on Rävala kvartali detailplaneeringu kohaselt võimalik asendada uuega. Ka nii-öelda Meloni kaubamajana tuntud hoone läheks lammutamisele. Arhitektuurimälestisena kaitse all oleva Tallinna Ülikooli akadeemilise raamatukogu hoone ootab aga ees värskendus ja juurdeehitus. Tuleviku Rävala kvartalis on oluline koht ka jalakäijatel, sest Estonia ja Rävala puiesteed hakkab ühendama kvartali sisene tänav. Tegu on sellise keeruka planeeringuga. Kvartal kuulub hästi paljude omanikele. Juba täna on seal selline tervikvartal perimetraalne hoonestus, et mitmed varasemad hooned ka säilivad seal. Et kõige rohkem ehk muutub Rävala puieste poolne osa, kus on siis ette nähtud Rävala puieste 8-le siis tänaväärtugune 5-kordne hoonestus. Sinna, kus on need projekteerijatama ja tornid, et sinna samas mahus ka need tornid saab teha. Kvartali sisse ka veel kuni 7-korruseline. Detailplaneeringu vastuvõtmisest on möödas 4 aastat. Arendaja lubab, et hoonete funksioonid ja nii-öelda sisu vaadatakse üle ja lähtutakse antud hetke vajadustest. Juba praeguseks on loobutud ka esialgsest plaanist Estonia puieste osaliselt maa alla viia. Rävala kvartal on Tallinna südalin. Täpselt koos siis Viru keskuse ja kaubamajaga moodustab sellise ilusa kolmnurga, kus tulevikus võiks olla rohkem sõike jalakäijate ja ala- ja kohtumispaik. Sinna on lihtne igast Tallinna linnaosas sõita ja kokku saada erinevate linnaosa elanikel kui ka noortel. Detailplaneering on rahandusministeeriumi poolt saanud kinnituse. Järgmise sammuna läheb see linnas kehtestamisele. Täna on rahvusvaheline puuetega inimeste päev. Sel puhul avati Telliskivi loomelinnakus temaatiline ligipääsetav fotonäitus. Juba 29 aastat tähistatakse 3. detsembril rahvusvahelist puuetega inimeste päeva. Arvamust, et puue on asi, mida iga kõrvaltvaataja märkab, kummutab täna Telliskivi loomelinnakus avatud näitus Puue ei ole alati silmaga nähtav. Fotograaf Ken Mürgi näitus keskendub erivajadustele, mis on nähtamatud, ja galeriist leiab 14 inimese avameelsed võitlused peidetud haigustega. Sotsiaalkindlustusameti andmetel on Tallinnas ligi 30 000 puudega inimest. Erivajadusi, mida aga tavaliselt ei märgata, on mitmeid. Neid on väga-väga palju ja väga erinevaid, mis ei tundu pealt, et vaatad, inimene on täitsa terve. Näiteks, no võtame kas või kuulmispuudega inimesed või kurdid. Et kui teda kõnetada, siis ta võib teist mööda minna ja ta ei saa aru, miks te ei reageeri. Aga meil on ka väga palju selliseid haigusi, mida me ju välja ei, mida me ei näe. Või olgu see kas või näiteks diabeet, mis on väga levinud. Näituselt on võimalik nende haiguste kohta nii mõndagi õppida ja müüte murda. Me pööraksime tähelepanu, et isegi kui inimene näeb välja, nagu kõik oleks, nagu igal teisel, siis ei pruugi nii olla. Ja me peame oskama arvestada ka nende erivajadustega. Näitusel ei jää puutumata ka vaimne tervis. Selle esile tõstmisel Eestis on aidanud kaasa ka COVID. Vaimne tervis on kindlasti selline uue aja märk selles mõttes, et me räägime temast rohkem, me märkame teda rohkem. Varasemalt me teadsime, et need probleemid on kuskil tuha all õõgumas, aga me ühiskonnana ei olnud valmis nendest probleemidest kõvajale ka rääkima. Et kui mõne asja puhul saab öelda COVIDile aitäh, siis võib-olla see on see koht. Ligipääsetav fotonäitus Puue ei ole alati silmaga nähtav, jääb Telliskivi loomelinnakus 3 puugaleriis avatuks kuni 9. jaanuarini. Ja seda saab vaadata ka internetis. Näituse üks osa on ligipääsetavus kõigile. Külmade saabudes on põhjust üle korrata, et veelindude toitmine on keelatud. Keskkonnaamet tuletabki inimestele meelde, et sinikaelparte, kühmnok, luiki ja teisi veelinde ei tohi toita, sest muidu ei soovi linnud enam loomu omaselt rännata. Inimese käes saadava toiduga harjunud linnud jäävad aga Eestisse talvituma ning võivad pakase saabudes hukkuda.
Veelindude jaoks on parim käituda aastatuhandete jooksul kujunenud looduslike ajendite järgi. See tähendab, et talve saabudes ja loodusliku toidubaasi vähenedes on neile parim lennata talvitumiseks sobivamatele aladele. Saate lõpus anname veel teada, kus saab lähiajal meeleolukat jõulumuusikat kuulata. Parimat jõuluklögi minge aga ikka maitsma Raekoja platsi jõuluturule. Adventi ajal saab muusikat nautida nii kirikutes, kontsardisaalides kui ka lausa linnaruumis. Lõppeval nädalal kutsus Tallinna linnavolikogu kõiki tasuta adventikontsardile Kaarli kirikus, kus kuulajad rõõmustasid Birgit Sarrap ning politsei- ja piirivalveorkester. Igal laupäeval kell 16 muutuvad aga Viru tänava vaateaknad kontsardilavadeks. Möödakäijad saavad nautida elavat muusikat otse akende all. Esmaspäeval 13. detsembril kutsub Lasnamäe linnaosavalitsus Maarja-Liis ilusa adventikontsardile Linda Kivi kultuurikeskuses. Kontsert on tasuta. Niguliste kirikus toimuvad aga igal adventi nädalavahetusel tasuta Oreli muusika kontsertid terve päeva vältel. Tali on väljas ja aeg välja otsida kõik soojad riided, miks mitte ka kasukad. Nädalavahetusel on oodata juba päris krõbedaid külmakraade. Eeloleval ööl on pilves ilm, sajab lund, puhub põhjakaare tuul 3-8 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -4-5 kraadi. Homme päeval on pilves ilm, sajab lund, puhub kirde tuul 3-8 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -2-4 kraadi. Pühapäeva öösel on pilves selgimistega ilm. Aegajalt sajab kerget lund, võib tuisata. Õhutemperatuur on -9-12 kraadi. Pühapäeva päeval on muutlik pilvisus, võib sadada lund. Õhutemperatuur on -9-12 kraadi. Esmaspäeva öösel pilves selgimistega ilm, aegajalt sajab kerget lund. Õhutemperatuur on -13-15 kraadi. Esmaspäeva päeval enamasti pilves ilm, ajuti sajab kerget lund. Õhutemperatuur on -10-13 kraadi. Selleks nädalaks Tallinna uudised lõpetavad. Eeloleval nädalavahetusel võib aga palju toredaid elamusi pakkuda, näiteks Raekoja platsi jõuluturu külastamine. Ilusat nädalavahetust ja kohtume esmaspäeval.